Good afternoon, and lero ndi pa 10 June 2025, and 1 year chimwalirire our Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima. And so 1 year itatengedwa telefoni yanga, and paka pano telefoni ndilibe imene inatengedwa nda polisi. Lero ndi 1 year ineyo chivutikireni and being blacklisted just because of a voice of a certain reverend that they mistook it as my voice, and because I am a Tumbuka and the reverend happened to be a Tumbuka, so they associated that voice with my voice. And today again ndikupepesa kwa Chewa Heritage amene mbuyoko one of the political leaders ananena kwambiri, anawashauta koma iwo anati mupepese, anti kwatukwana achewa mwambo wa Chewa zimene si zinthu zabwino kutukwana mtundu wa dziko la Malawi, koma anthuwo munthuyo sanapepese. Ndeno ine ndikupepesa on behalf of such people amene anatukwana mtundu wa Chichewa, anaunena mtundu wa Chichewa. Ineyo ndikuona ngati zinali zolakwika munthuyo or anthu anakapepesa, chifukwa kupepesa ndiye umulungu. Anthu ena maisa kuona ngati a weakness. No, it's not a weakness. Nthawi zina when you know what you are doing, you humble yourself for such situations, and anthu ena kuona ngati kapena iwe ndiwopepera. Hey, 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 hey. Then ndipepese kwa Chewa wonse, especially Chewa Heritage, mafumu athu okondedwa, Chief Kaomba Senior, Chief Rukwa Senior, ndi mafumu onse achichewa. Pepani kwambiri. Ngati panali munthu wina amene anakutukwanani, ananena za zinthu zoopsa zimene inu simunakondwere nanu. Achewa ndi anthu amodzi amene today if ametero Malawians anthu achikondi kwambiri, and kukhala ndi munthu wina wachichewa ngati mtsogoleri sikulakwa ayi, koma ine ndikuona ngati ndi chinthu cha nzeru kuti Malawi ayena kulemekeza mtundu wa Malawi aliyense amene akhala president. Koma ineyo ndine wa DPP and ndizayimira pa chipani cha DPP, ndiponso sindikuona mtundu ngati wa Chilomwe ayi, ndikuona ngati Malawi. Mulomwe si Mulomwe ayi, koma ndi Malawi. Mchewa si Mchewa ayi, koma ndi Malawi. And ndilibe nawo chifukwa mtundu wa Chilomwe kuti ineyo ndiunyoza mmene anthu ena mkunyozera mtundu wa Chilomwe ayi. Ineyo ndikuona mtundu wa Chilomwe ngati Malawi, inenso ndine Malawi. Ndeno ena amanyoza mtundu wa Chitumbuka, ine ndimaona ngati Mtumbuka Malawi, inenso ndino Malawi. Kale ndikukumbukira kwambiri in the 80s amanena kuti pangozi yachitika ngozi pafa anthu awiri ndi Mtumbuka mmodzi. I condemned that in those days. I came out clearly in those days to condemn that. And nobody condemned that. But that was what was happening in this country. And iso ndikukumbukira bwino kwambiri 1995. Malemu Chakufa Chihana anapangisa rally kunkotakota. Akudowa. Ananena kuti Chewas aradaro. Chewa now anakuya kwambiri amene and our fellow Malawians in the central region. Some of them, even Katabe, some of the chiefs are Chewa chiefs.
in the north, Karonga, whatever, they are Chewa chiefs. So ndinapita kuchombe kukanena kuti no pepesana anakana ine napita kumchinji, napita kukasungu, napita kudowa, napita kunkotakota, napita kunchishi, napita kulilongwe, napita kudeza, napita kusalima, kupanga marale kupepesa on behalf of maremu Chakufa Chihana. Ndinapanga marale amene kuti mtundu wa Malawi ndi umozi. Mina nanenera maremu Dr. Banda kuti palibe Ntumbuka, palibe Mkonde, palibe Mchewa, palibe Mnyanja, palibe Ngoni, palibe Mtonga, palibe Miao, palibe Mlomwe, palibe Msena, kumatose ndifa Malawi. Ndeno ndikupepesanso zimene zinachitika kwa chimbia anthu anamenyana ayina kuphana umene usiwu Malawi ayi ndiponso Peter Mutharika sakondwa nazo zinthu zoterozo ayi kumotchera nyumba amene ali vice president wa DPP amene ali president wanga. Chonde ineyo ndiyenera kuyima pano ngati one of the leaders kunena kuti mchitidwe umene ndioyipa ndionyasa zisapangike chifukwa cha ndale muno Malawi ayi ndikupepesa ndithu on behalf of those culprits kuti tisamafunane zoyipa, tisamaphane muno chifukwa cha ndale. Ndikunena chifukwa chani? Chifukwa ndine munthu mmodzi amene nabweresa multi-party democracy in the country. My fight for multi-party democracy started way back 1989, 1990, 1991, 1992, 1993, pamene the national referendum for 14 June, Malawi muno. But anthu I think they are misled. They don't know the history of this country. They start insulting people without a proper program or proper knowledge of what happened for us to change from multi-party democracy to from one-party state to multi-party democracy in the country. Sindinena zambiri, I wanted to say 1 year since the demise of Vice President Dr. Chilima, may his soul rest in peace. Ndavutika tu ina Chilima kumene muliko. Maizi mbiri ndavutika tu ine ndi kufa kwanu, ndamangidwa, ndanenedwa, ndatukwanidwa, zonse zambiri andipangira ine. Koma palibe kanthu Mulungu akuziwa zimenezo. Ineyo ndikuti vote for Peter Mutharika, vote for Peter Mutharika and the DPP pa 16 pano kuti tipange boma. Peter Mutharika ndiyo khayo amene abweresa mtendere weni. Peter Mutharika ndiyo khayo amene abweresa multi-party democracy imene tinavutikira Malawi muno. And Peter Mutharika alibe chizondi ndi munthu aliyense ayi. What a president, what a man he is. Indeed, he's a lawyer. He respects the constitution of this country. Peter Mutharika, may the Lord God Almighty bless you, protect you, and add more years to the years that you have. You are a true father of this nation. And I ask Malawians throughout the country to vote for Peter Mutharika. I ask Malawians in all regions, all districts in the north and districts in central region, so to with eastern region and the southern region. We must all vote for Peter Mutharika. Para anthu ena amene akuzondana ndi anthu ena mchipani cha DPP basautita tulukamo ifeyo tupita uko pamene iwo chizondi chawo chindi individual. Nde ine ndifunsa kwa anthu amenewo ngati anthu ino ndithuduma mkondadi Peter ndi mtima wanu wonse ndikukhala ngati anthu ambiri manama kuti mukumkonda Peter amene muli mchipani cha DPP amene simukonda Peter chifukwa mukati mukonda Peter simungasiye chipani cha DPP kuti inuyo mnene kuti andasiya chifukwa cha munthu wakuti. Ndiponso ma members executive of DPP, humble yourself. If you want people to love you, follow you, humble yourself and humble before God. Humble yourself. A spirit, collective spirit of humility should be above everything. And that is my appeal. And that is what I wanted to say today. Foni yanga paka lero sinaperekedwe.
mafoni amene ndikuuza ndimachita kubwereka, lero ndibwereke akuti, mawa ndibwereke akuti. Ndeno ndikuyifuna telefoni yangayo, apolisi amene mnatenga telefoniyo. Malawi Electoral Commission come up with free and fair elections. Osachifukwa chakuti Central Region yalembesa anthu 3 million, therefore you should abuse the office. No, try to love each and every Malawian and each and every region of our country, because Malawi is each and every region and a district of this country. In here, I appeal for love, I appeal for unity, I appeal for a peaceful Malawi. Osati somenya ina polisi nanonso ndikuona kuti mukhangati pamenda pepesa 40 ndekuti leyo I've capitulated. No, I know what I'm doing. I know what I'm doing. I've done that in the past. Pamene achihana ananena mawa 1995. I've done it now. Pamene anthu ena maybe for nanena lichewa Heritage Foundation atabwera kuti pepesani anthu osanafuna kupepesa. Achief Kaomba pepani kwambiri, Achief Rukwa pepani kwambiri, Akhongoni pepani kwambiri, Achief Kasakula pepani kwambiri, Amlengadazi pepani kwambiri, Amsakambewa pepani kwambiri, Azowole pepani kwambiri, Achief Wimbi pepani kwambiri, Akaruruma pepani kwambiri, Achief Churu pepani kwambiri, Anthazi pepani kwambiri. Nonse ndikupepesa mafumu onse au Kasungu, a Central Region, Amdeza, Akaphuka, Akusalima, Bibi Kulunda ndi mafumu anzawo au Nkhotakota, Amdowamu, monse ndikupepesa, Akumchinja, Zulu, Amlonyeni, nonse ndikupepesani pamawu amene ananenedwa against the chewa. Pepani, pepani, pepani. We are all Malawians, and Ineyo being a member, just ordinary member of DPP, I say sorry for that, but vote for Peter Mutharika for 16 September 2025. Good afternoon.